Descubre el poder de la escoba mágica para tu cabello. Con nuestro exclusivo cepillo 3 en 1, desatarás la diosa interior que llevas dentro. Di adiós a los cabellos rebeldes y da la bienvenida a una melena seductora y deslumbrante. Este mágico cepillo es tu aliado secreto para conquistar cada día con una apariencia impecable. Imagina el encanto de una diosa mientras paseas con confianza, luciendo una cabellera lisa y radiante. Con este increíble cepillo, podrás alisar, peinar, secar y moldear tu cabello en un abrir y cerrar de ojos. Transforma tu rutina diaria en un ritual de belleza y sorprende a todos con tu magnetismo irresistible. Es hora de empoderarte, expresar tu feminidad y conquistar el mundo con tu belleza arrolladora. No dejes escapar esta oportunidad única para simplificar tu vida y ser la reina de cada ocasión. Obtén tu cepillo 3 en una hora y descubre el poder oculto de tu cabello. Sé la diosa que naciste para ser. No aceptes imitaciones. Este cepillo se encuentra exclusivamente en la tienda Lunari Shop. Just did all this.